Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Tat. Hambai jotono tini chini social media nai tongnai sara Tripura ni joto Bubagrani nahomungno hamjaknai tei bwskang chongmari o jotono uansugwi kwplai wngnai hinwi tongnai rok jotono ani khapangni hamjakma. Teibo social media o nai tongnai chini takhuk bukhuk jotono no phung jora ni ani chobani chibai yapharwi chwng tini second day Rayo BC, oro Rayo BC, Rayo ni regional committee ni uddukta bai chwng miyaphro para kainwi pairokha, Rayo Molsom bai Rayo Champrai. Tini haino hai Rayo Gautomini para, Moddo, tei chwng guri lai phinai tei Muslim para khe. Tini chwng kaisano samung, chini samung khe Bubagrani kok, chwng Bubagrani warrior hisabe Bubagra bwskango chini bagwi kahama, chini bagwi ronai. Haini bagwi chwng nok nok thangwi jotono no tabok waisa phano Bubagrano loge rolai baijawano hi chwng koiwani, bono chini tini Bubagrani je dagemani moton chwng samung tanglainai. Tini oro chini o rally o tongo chini land allotment chairman, chini BC ni monitoring committee ni chairman, regional ni president, secretary, teibo chini adong rok jotono tongbaijao, TWF ni presence kwbang. Chwng khakao nok nok hawi chwng miyaphro bo response kaham mankha. Tini bo chwng khakao response kaham manai, twmani hwnle tini ni salo jotono sara Tripura o jemon Bubagrani loge tongma hai, chini Killa Bagma, 30 Killa Bagma ni constituency ni borok bo, Rayo BC ni borok bo Bubagrano loge rwnai himano je chwng khamani jagao chwngno kok rwi tongo. Chwng khakao bwskang sal 16 tarik February o je vote romani dino already chwng nok guriwi no buchi paikha je chwng bwskang 2 tarik March o je result rokphro chwng Bijoy Utsav khaiyani ba khatung laiyani Greater Tipraland mamani sal hi chwng o dino no chwng buchi paiha je borok rok chwngno aswk response kaham rwi tongo. Jotono hambai. Long live, long live! TF long live! Long live, long live! TF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Kaisa jotono rwlainai. Nirok bo waisa wi kaisa tongwi wngya. Ma berai nirok bo ma sanai hai se. Nirok bo warrior si do. Nirok bura buri, okra sakra joto si tabo hwnkhe Bubagrani warrior hai se. Chongmari 16 tarik Greater Tipraland nasinai hinwi bo vote rwnai ble. Ronai de roya ase se sade. Ronai kena Greater Tipraland nalaiwani jotono thangsa khe vote rwlainai. Hai se ble kok ba. Hisiri chini loge hai se warrior hisabe. Bubagra ke! Ke! Tipra Motha ke! Bubagra long live! Long live! শান্তি সম্প্রীতির জন্য সবার সাথে, সবার যাতে আমরা এখানে ঠিকভাবে বসবাস করতে পারি, এর জন্য তিপ্রা মথাকে সবাই জয়যুক্ত করার জন্য আপনাদেরকে আহ্বান করছি। বুঝলেন তো? হ্যাঁ, এইবার অ্যাটলিস্ট একবার ট্রাই করে দেখুন, হ্যাঁ। Tipra Motha sorkar tobonai. Tobonai, tobonai. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Bwskang chongmarini bagwi bubagrano jotono Greater Tipraland nalaiyani chubachu rwlaibaijawani. Hai masa plastic. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra no vote pai rwui pai rwlaiyani chwng tiyar ma sinai. Aswk no haini bagwi chwng joto no kasaui chwng kok pirani phai tongo. Ono nwng gosinam le. Dong khe. Bubagra ke! Bubagra